Nyob zoo os, nyob zoo kuv cov me phooj ywg viv ncaus, niam txiv kwv tij nyab nus, txhua leej txhua tus nyob YouTube, Facebook los yog kuv cov me niam neeb lig txiv neeb tshiab, sawv nrog keev tiam ntuj tshiab neeb paj ntoo neeb tswm ciab los mus rau kuv cov me niam Nuj Xov txiv Nuj Moo los yog niam Nuj Xov ntxhais Nuj Moo sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no uas nej nyiam mloog kuv cov lus thiab caum kuv cov YouTube txhua txhua tshooj hais tias ua nej sawv daws tsaug. Nyob zoo rau nej, hnub no yog vas thib 28 lub 1 hlis ntuj xyoo 2026 lawm. Nyob zoo nej sawv daws na, ob hnub no hauj lwm khwv heev tsis khoom los nyob laij, ua rau kuj tsis khoom hu nej li thiab ces nej kuj tsis muaj leej twg hu kuv li lawm thiab. Ob hnub no yog kuv tseem tab tom muab kuv cov hwj txob de na, hauj lwm ntau heev yuav txoj uas caij yuav ua koob hmoov rau hnub vas thib 3 lub 2 hlis ntuj no txog rau vas thib 5 thiab ces kuv yuav rawm muab kuv cov hwj txob de tsuag tsuag kom tag thiab ces tsis khoom thiaj li tsis khoom los nyob laij thiab thiaj li tsis tau hu nej sawv daws. Cov me phooj ywg sawv daws, yog hais tias muaj caij los nej kuj hu kuv tau na, muaj caij kuj hu kuv tau thiab. Ces kuv nyuam qhuav xyeej kiag tau ob peb hnub no xwb ces kuv thiaj li sib sib zog lawm de kuv cov hwj txob ua ceev ceev kom seb puas tag no ces kuv thiaj li tsis khoom hu nej sawv daws li na. Es kuj nco ntsoov hais tias lub 2 hlis ntuj vas thib 3 txog vas thib 5 txog caij peb ua peb lub koob hmoov txhawb me toj saw av nres keeb cag hauv paus Hmoob 12 xeem no na. Es yog hais tias leej twg ho hnov lawm kuj ho sib qhia kuv cov phooj ywg viv ncaus thwj tim sawv daws, tsis hais nyob Thaib teb, Nplog teb los yog Meskas teb, txhua leej txhua tus cov phooj ywg uas nej nkag siab rau kuv seem na, es sawv daws kuj no nco ntsoov na, nco ntsoov tuaj tau kuj ho tuaj koom, xav kom sawv daws tuaj pom tuaj saib tuaj xyuas thiab es nej thiaj li pom qab coj mus xav los yog coj mus xaiv xwm xav nej tej ncauj xub kab hauv xub ke ntawm nej cov neeb keev tiam ntuj tshiab no hais tias yog nej los ua dab tsi. Es yog li no hnub no kuv kuj los hais ob peb lo lus li no rau sawv daws xwb, muaj caij peb mam ho sib ntsib sib hu dua na. Es kuv tseem tsis tau khoom kiag li ces kuv twb yuav mus de hwj txob lawm ces kuv los nyob laij li no, yuav muab hwj txob de tsuag tsuag ua tsuag tsuag kom tiav ib txoj hauj lwm ces thiaj li yuav xyeej mus ua dua lwm yam thiab. Yog li no kuj tsis khoom hu nej sawv daws los txhob xav ntau na, txhob xav ntau, muaj dab tsi kav tsij hu tuaj, muaj dab tsi kav tsij hu tuaj, txawm kuv tsis xyeej los kuv pom kuv yeej hu nej rov qab na. Es yog li no kuj nyob zoo tag kis no kuv los ntsib nej li no kom nej paub hais tias es yog kuv ua dab tsi lawm cas kuv tsis los nyob laij li lawm no ces kom nej paub hais tias ub, hnub no yog kuv tab tom maj ceev, nej puas paub hais tias tsam no xwb noog twb sawv lawm, tsam no noog twb sawv lawm ces noog los nrog sib txeeb noj kuv cov me uas no hwj txob mas tsis pom tsis tau ib lub liab li, liab kiag xwb ces noog noj kiag ces nrog noog sib txeeb xwb na, nrog noog sib txeeb xwb ces yog li no ces kuv maj maj ces kuv thiaj li tsis khoom na. Es kuj muab tham li no rau nej sawv daws, ib chim yog khoom kuv de hwj txob kuv mam li coj nej nrog kuv de hwj txob na. Es kuj nyob zoo nej sawv daws os.